Nitak in ah bang gen nuam hiam cih leh i khawmpi, khawmpi ahih hangin ah crusade pai dan ah i pai hi in ah, makaite zong gel siamsa hi. Hunte siangthosak sisem in ah worship makaite manna, worship manna le a ban in ah paipai in ah, zau ciakciak cih bang khol lo. Mun dang khawng bang a bel thu laksakna sagih dih bang ding ahih ciang a, khatkhat bangin ka tawp ka ding a 15na ah ci bang ahih ciang a, baih mahmah lo lai ni. I hunte siang sisem in ah, nuamtakin ah hong zangsak Pasian in ah min thanna ta hen. Halleluiah. Hun tomno ahih hangin ah ka hih theih zah in ah Pasian hehpihna, Topa eite diktatna, ei dik zo mahmah lo, Pasian mai-ah a dik zo kuamah om lo. I hoih pen nangawn bel puansia tawh kibang a dik zo lo. Jesu hangah midik a tangte i hi hi cih pen i gen theih zah i gen hi in ah, Pasian hehpihna a letna nakpi takin ah tu zingsang ciang a gen i hi hi. Halleluiah. Tuni tak ah bel Topa eite diktatna, Jesu hangah midik a tang nang le keite pen Topa adingin ah teci hoih. Topa aw, kei mimawh mahmah khat nang hangah midik tang buang. Kei zong nang adingin ah ahi tan khat teci ahi dingin ah ka nuntakna hong bawl in cih tawmkhat Tapidaw nuntakna tawh kinusia nuam i hih manin ah, hehpihna tawh gupna a ngahte, a mawhpipi hong it hi ci-a lungdam a, a awng a lam a diang nang le keite Jesu adingin ah Kha Siangtho tenna biakinn i hih lam kiphawk a, siangtho nuntakna tawh Pasian maipha mu a, a gualzo tanu tapate ahi ngiat dingin ah Topa in thupha ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho hong sim pah ni. Timote nihna a lian 2, ka khum nading tawh hong sim zaw ni maw. Timote nihna a lian 2, a neu 20 pan 21. Timote nihna a lian 2, a neu 20 pan 21. Inn khat peuhpeuh sungah um le beel a nam tuamtuam a om hi. Pawlkhatte ngun tawh kibawl a, pawlkhatte kham tawh kibawl a, pawlkhatte sing tawh, pawlkhatte tungman tawh kibawl hi. Pawlkhatte a thupi diaka zat dingin, zat theih dingin, pawlkhatte nisimin a mawkmawka zat theih dingin ahi hi. Mi khatpeuh a hoih lohna khempeuh panin kikemin siangtho takin a om nak leh na hoih nam khempeuh a sem dingin a Topa tungah ki-ap in, a Topa tungah a manpha suak ahih manin a thupi diakte ah amah kizang ding hi, ci hi. Khiatsa hi. Hilhcianna tam khol kei. Haggai a lian 2 a neu 9. Biakinn thak pen a lui sangin hoihzaw in thupi zaw ding hi. Hih biakinn ah cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi. Biakinn kilamthak peuhmah tamzaw kisual tak hi. Ahi hang tuni in tua biakinn ah cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi, ci ahih takteh tua biakinn pen hih ei building lamte biakinn ahi hiam, bang biakinn hiam cih hong sim lai ding ka hi. Korin masa lian 6 a neu 19. Na pumpi uh Pasian in a hong piak, note sungah a teng Kha Siangtho biakinn na hih lamtak uh thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. Note pen Pasian in hong leisa ahih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. I pulakna kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I kam tawh pulak ni le, khut lak tawh ni le guai. Kha Siangtho tenna biakinn ka hi hi, ci-in la nang le nang na kikipsak ziahziah maw. Thum vei pulak ding hi. Khat, nih, thum. Kha Siangtho tenna biakinn ka hi hi. Khat vei lai. Kha Siangtho tenna biakinn ka hi hi. Khat vei lai. Kha Siangtho tenna biakinn ka hi hi. Khut beng na tawh pahtawi, pahtawi. Halleluiah. Lai Siangtho sungah biakinn a gen tak leh hih ei lamte peuhmah Lai Siangtho in biakinn a gen ngei lo mawk ahi. Topa Jesu ngiat in zong Jerusalem biakinnpi ah va pai in, hih biakinnpi susia le uh cin ni thum sungin ka dingsak thei ding hi ci. Lawmte na heh lua, kum 46 kilam, nang in ni thum sungah bang ci lam ding. Na heh lua hau ko hei ke. Ai a nuai mah hi uh cian sungin ah Jesu in biakinn a gen ciangin Jerusalem biakinn a gen hi loin ama pumpi a gen ahi hi. Kei nong thau hang ni thum khit teh ka tho ding hi, ci-in ama pumpi pen biakinn ah a gen i Topa Jesu ahi hi. Tua ciangin Sawltak a lian 7, a lian 28 khawng pan sim lecin, mihingte lamsa biakinn sungah Pasian a tengsak kei un. Vantung a tokhom hi a, leitung a khenatna hi. Pasian ten nading kuan biakinn lam zo ding lo hiam? Vantung a tokhom in lei a khenatna hi leh tua engineer in bai lei a. Tua hi ciangin tuni-in ah biakinn a gen takteh hih lai-ah lanvate cement tawh a kilam biakinn khawng hi lo. Tua hi ciangin note Kha Siangtho tenna biakinn na hi uh hi. Piangthak khempeuh gupna ka ngah hi a cih nang le kei Jesu Hoipa le Topa in ka sang hi ci-a tui-ah kiphungsuk kaute ne khawng a bek phiauphiau nang le keite pen Kha Siangtho tenna building nang le keite i hi ta hi. Halleluiah. Tua hi ciangin Haggai a lian 2 a neu 9 bang ci hi ta. Hih biakinn ah cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi a cih takteh nang mitmuh biakinn hi loin na pumpi tungah Topa Kha Siangtho tenna biakinn ah cihtheihna, nopsakna, hauhna, damna, gualzawhna, diang leklek a suakta a Topa pahtawina biakinn dingin Topa hong deih hi. Khut beng in na dak. Halleluiah. Tua ahih manin Topa tua na Kha Siangtho tenna na pumpi biakinn ah cihtheihna, daupaina, gualzawhna, maitaina, lawhcinna, maban limcitna, nopsakna hong pia nuam ahih manin tua biakinn pen a sian ding thupi hi. Amen. Amen. Jesu sisan in hong siansakna le hong gen khin in. Ahi hang tuni-in sianna pawlkhat hong gen nuam hi. Kha Siangtho tenna biakinn na hih manin zat na suah nading, mi mai a tai nuntakna khat na hih nading, na nuntakna pen a hiam mahmah nadingin ah tua Kha Siangtho tenna na pumpi biakinn pen na siansuah kul ahi hi. Amen. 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 Halleluiah. Johan a lian 2 i et takteh Jerusalem biakinn ah Topa Jesu va kikhawm ahi. Jerusalem biakinn huangah a va lut leh, biakinn a va tun leh, na thu sungah nuamsa ing, na thu sungah nuamsa ing cihte na kisa lo. Halleluiah zong na kici lo. Amen a ci lo na om lo. Topa hoih hi khong na kici lo. Biakinn a va lut leh bangte na om, bazar pi khat na om maw? Kel khawng, bawng khawng na hak banban leh bawng khawng na ci, me khawng na ci. Sumkhekte khawng hua lai na tuk hual kei, ko lam na mi leh puaisate, hua lai sumkhekte na mi, mi sin khawng khawng kei na, sum khawng na tuat kei uh, vakhu zuakte, antang tang zuakte, bangte bazar pi khat biakinn huang sungah na om. Topa Jesu tuate mah muh takteh kal lai. No pen maw ci hiam ai. Kei hi leh bel a kilum leh phei pah ding leh Topa Jesu a sawm taktak hiam? hehpih. A man tak ciang a, sukkhete sabuai pen lawngkhia, vakhu zawl, vakhu zuakte a vakhu pen sui paisa khahkhia, bawng pen hehpih hawlkhia, khaute tawh siam suak hiam. Ei tate kiang siamsuah dan a, ci dan hi lo, thatak ngiat tawh siamsuah. Siamsuahna zong a dang lam a ngai le. Tau le crusade pawl ah ka va pai lai, 2000 kum bek hi sawt lua. Ko pasal bek 11, numei khat 12 pha. Nupi ciacia a pha, pen ciacia a pha, a thau kei kai sagih khawngin gospel teng siamsuah ding cin maw? Biakinn pulpit tungah bok, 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 hong ci. Ka bek buak mawk he tha sa. Ka tung a diang ziahziah mawk ka bek, "Halleluiah, halleluiah, halleluiah," ci kei maw? Na ih lua. Amen, amen. Amen na ci nong ci lai ve pai cia. Tua ni cia cia. Tua lai ka sanggampa ka u in zong zui hi ve. Amah pan sa ci cia cia. Khat in a, a lem lo tak khat na si kha, a siang mi tak khat, a lawi khat na si kha. Na, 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 na. A tua le, amau zong thupi ka sa bilbel. A hong siansuah khit tak teh, tun bang hong siansuah hong ci bilbel. Kei bel tu hi ciah ka tha na. Ka u bel lawmpa le thuk ding ci ma lawmpa. Lawmpa. A tu a piang ciah, halleluiah, halleluiah. A nupi te na lawmpa piang ciah, amen. Tua kituat tua pai lo le ke ne ne ke ya. Pasal le pasal ni le a ka kilai kei diu. Siansuahna pen a tuamtuam mai le. Khat khat te bang, khat pen mi 20 bangin siansuah, amen a piakte si ai. Siang lum. Tua ciang a tuni kei hong siansuah dan ding pen Johan a lian 17, a neu 17. Topa aw, na thuman hilhna tawh amaute na siansuah in ci hi. Tuni Pasian kammal in nang hong siansuah ta hen. Halleluiah. Jerusalem biakinn pen Topa Jesu in a siansuah ngiat, vin ngiat, sabuaite sawn ngiat, ha! Ci. Vakhu zuak teng lawn khia, kel teng khah khia, sungkhe sabuai teng lawn pai, sian taksa a tawh siansuah ngiat ai. Bang pau, ka inn pen guta buluhna, vanzuakna phualpi na suaksak uh hi. Ka inn pen thungetna inn ding hi lo ahi hiam? Ci ahi. Amen. Amen. Tua kong gen tak teh, Israel gam a Jerusalem biakinn khong na mit kha na mu lo ding na. Tua biakinn pen nang na hi. I pumpi pen in vanzuakna phualpi suaksak, tuu le gel zuakna, hazatna, buaihakna, kiphatsakna, mi gensiatna, pen le muang teng Kha Siangtho tenna biakinn kiplat muang thei bang thei teng muang i ciang a, zipi khat suakta ciah tuni Jerusalem biakinn a siansuah i Topa Jesu in ama kammal tawh nate Kha Siangtho tenna na pumpi hong siansuah ngiat ta hen. Halleluiah. Bang hang siansuah? Hih biakinn ah cihtheihna le nopsakna kong pia nuam hi, Topa'n ci Lai Siangtho simna. Tua biakinn pen hih hi lo, nang. Tua hi ciangin hih lai-ah tua a siang mahmah, teek le muang, teek le dawn, kampau ukpau, hazatna, huaihamna, kiphatsakna pan nang le nang na kiheuh a, na kisiansuah theih tak ciangin Topa'n thupha piaktak ding khat in hong koih ding a, ho, hawi hih nang tawh kituak ci ei, ho hih nang tawh kituak ci ei, na biakinn ah cihtheihna, nopsakna, gualzawhnate hong pai pah ziahziah ding hi lo maw, ka khut bengin na kipsak ziahziah maw. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. ding Topa thupha ta hen. Halleluiah. Tham khat thawh ding hehpihna ka gen ciangin na ut bangbang gamtat theih nading license card hi lo hi. Tua hehpihna tawh ukna ngahte, Kha Siangtho tenna biakinn siangtho sitset a, a lawhcing ding, thungetna in kici ding, Lai Siangtho simna in kici ding, a kikhawm nu kici ding, a kikhawm pa kici ding, hi mawk a, halleluiah. Biakpiakna hang a kici te nang min hong kilo ding. A tapate tan sawm hong mu hi, pai mau na cite nang min hong kilo ding hi mawk a. Amen. Amen. Tua ni Topa thupha ta hen. Amen. Joshua lian 3 a neu 5. Nomau mahmah kisiansuah tuak un ci. Na pamate siansuah un ci lo. No le no kisiansuah un ci. Tulaitak kisiansuah nuam tam hi, amah siansuah ding a ut nawn lo maw guai. A sia ding le ki ut hi na. A mipi li a sia na ci dan a. Amah Kha Siangtho tenna biakinn hi mawk ve ci. Tuni biakinn, Jerusalem biakinn bang Topa Jesu na nungzuite hi zaw. Topa en ni le ka biakinn na sia neu sia bang kisian mai. Zong na sia pi ngai, ei a te dan hi lo. Suang khat tunga suang khat kiciam sia tua biakinn maw. Kum 40 le kum 6 kilam pen. Suang khat tunga suang khat kiciam. A khiatna mai a. Suang manpha. Suang, suang manpha, suang, tua hi se, suang khat tungah suang khat kiciam a cih tua. Hoih mahmah suang manpha tawh kilam ahih ciang, zan tete zia, sia ahih ciang a, nungzuite hong pai in, en ni le teu khat a, na se mawk kei, nan kisai zia, hun nuam khat ci zia. Behlapna lian ma aw a maw. Topa Jesu in ah, thupi gen mai mate, kua upat kuma na la muai a ci khol lo na. Guta buluna phualpi na suaksak uh hi ci a. Guta buluna, boksi tupna. Lamka Jesu pai le i biakinnte bang cihsak, cihsak bang. Jerusalem biakinn pen guta buluna ci a. Lam hawhsak kei ci, kong hawh hi leu cin ka khua uh ah ngen nong ah. Ko Tuiphum Baptist Church pawl, a pa pawl kito la. Hih lam pan BC ka cihte hong kisung la. Hih lam pan TBC cihte hong kilam in ka biakinn uh pen suang thu bangah ki-um ling leh kai ve ua, a mi ka kithut tua lo hang a. Tua biakinn thum kikal ah mehlei khat om ai. Angkang kicing in zante mang ai. A neipa na he lua. Pasian le Pasian kikal ah meh kicing mang veve ci. A khiatna mai ah Pasian na ngawl in cing zo lo a ci. Ko i lam pan a Tuiphumte zong pen ka upate uh meeting khawngte, tokhom khawngte na kideng thei mai ciang a. Halleluiah ka cih ciu hang a ka lawmte nong thusim te. Ngen nong Tuiphum biakinn bel boxing tumna hi hong cihsak lo. Ko lo amau dawm tuan lo. Amau bel a kingian vat a, a kinoknok pawl uh hi na, a kivat pawl uh hi na. Noah bel kin kuat cihsak, kin i thei na. Kin i khin ciang a, khin bek hi lo, koici leh ne thei ding, kawn thei ding ci. I pawlpi bang kikhan ding hiam hi lo in, pawlpi bang bang ka ngah ding hiam, te pawlpi bang ciang a kipat ding. Tua ciang a, Jerusalem biakinn pen guta buluna, ngen nungta pen boxing tupna. Langma ka bang kici tak maw. Tua ciang a tuni na khat Kha Siangtho tenna na pumpi Jesu tun na gei ang ve leh nang bang biakinn hong ci ding ahi hiam cih nang le nang sunglam kitheihna tawh, teci panna tawh hangsan takin Topa mai-ah thungetna in ka hi hi, Lai Siangtho simna in ka hi hi. Tuni ciang Topa nangmah min tawh teci, nang nuntakna siangtho tawh teci a pang ka hi hi. Antang thunget, zingsang thunget a pai ka hi hi. Cimawh gen theite a dingah a nungta ka hi hi ci-a tua biakinn ah teci a pang nang ding Topa thupha ta hen. Amen. Hun na tawh na kimsak ziahziah. Halleluiah. Piangthak kei na tel kul khol lo, inn bang lua thak lo hi le ni na. Amah thak hi na cia thak na kul lo. Cini lo mahmah, na ka tel na pa na pa na tel na, cini cia na ni lo mahmah te maw. Zo hi hiam in nel bia lai. Tui buang na keu vat bia lai. Maw te lo. Piangthak lo vekte bel kisiansuah ding om lo, phamawh lo, tua leh ei khawng a te piahtana lo, phamawh lo. Amah tua ciah, tua ciah, amah hi vel lai. Hon le hon, sa le sa. Aya, tuni, numei makai ka hi, khangno makai ka hi, upa ka hi hi, piangthak ka hi hi, Jesu a ka hi, a cite, nisim ka kisiansuah ding om denden ahi ve. Khatna, tep le muang, nek le dawn. Tua sang a khauh zaw lai bang ahi a siansuah ding, hazatna cih khawng om ahi ve. Guai. Zu ne an nete lak khawng hazatna om khol lo nong hi. Zu bang i nek ciangah hazatna om lo ka kisak kici va kho bo kei, kei man pen ing, kei man pen ing a kici kei ai. Ki-itna om bia lai ve. O, o, kei, o, ci kei. Hazatna koi a om, piangthakte lak a tam pha mahmah ding. Pasa le pasa mah kihaza. Thugen thei le thugen theite mah kihaza. Ki-comment tangtang, kikhin tangtang. Lasa thei le lasa thei zong kihaza. Lasa thei khawng na sap uh leh nih sam kei hong kitawng ding uh. Thugen zong na sap uh leh speaker nih sam ngei lo ding ciamteh upate. Hong kivat lian ding uh ai ve. Gina khol lo le li cia. Kamsang le kamsang mah zong kituak lo mawk uh a ve. Khat in Topa nong ci ci, kei zong Topa nong ci ci. Topa tuak in ci la, a ci uh kibang lo mawk a. A Topa kibang in a mi kibang lo mawk a. Tua hi cianga hazatna i cih pen kha AIDS natna ai ve. AIDS natnate a mai pan kithei lo, thakhat thu-ah kithei lo, a pau pan kithei lo. Kithei lo lua kisa, a mel hoih tata teng hi zaw ve, amau a mel uh hoih ahih cianga fawlkha uh in natna a ngah ve. Ei pawl i cidam lel ai ve. Bang cia i mel deih bang lo. Hei! Amah mel hoih piante khawng mah lampi ah i kituahte i tanaute hi lo napi in kilunghimawh pong ai. Aw, nong zong thei cei mate. A yang a mi maw khatvei i et phet a i lung a kim pah om lel hi. Lawm nang tawh kimuh nawn lo hang phamawh khol. Lungkim pah ding pen. Tua hi cianga mel hoih piante khawng mah HIV a na nei hi. A pau a kithei lo, a mel na hoih lua. Tu na om lai diam thei keng, zan lamah Jempa Pu zi Siama nu na hih Lamka tua dan khat kepna khat nei ai. Hih lam khawng khat ah. Hih Gosim Khut veng ah numei khat tawh thugen dinga tua hong kisam a ciang nitak sial va pai kai ve. HIV neite hi hong ci, numei 40 khawng na om. Ka pai ni bang ka dip kawk kei ai ve. A natna khawng hong lawh kha tam maw zaw, a mai khawng uh na hih hiam huai gawp ven cin, na lip hiam huai gawp ven cin cin a ka muk bang tuam pian nong kai ve. Ka va pai ve lawmte na hoih lua. Ciate bang i lungleng vial ai. Khatvei deihsak lai in. Hihte bang thelthal hi lo, na hoih lua. Tua hi ciangah tua a mel hoih piante mah lungno a na nei hi. Pau a kithei lo. Mel a kithei pak lo. Kha sungah zong hazatna na neih leh kha AIDS natna na hi. Dam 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 ah kiam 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 dingin kiam lum ding na hi. Saul in David haza, a hazatpa kahto, a hazapa kesuk. Ciamteh. Joseph a sanggamte haza, a hazatpa mai-ah a vek uh a kun kik uh ai. Haman in Mordecai haza, a hazatpa a thah nadingah amah kikhai ai. Tangthu mawkmawk hi lo. Piangthak Pasian tanu tapate, hazatna khawng hong om leh Jesu min tawh bengkhiat la, na Kha Siangtho tenna a siangtho sak in Topa'n thupha pia ta hen. Khutbetna tawh na kipsak ziahziah maw le guai. Halleluiah, halleluiah. Tua hi ciangin Joshua lian 3 a neu 5 dena i sim Lai Siangtho ah, kisiansuah un, no le no kisiansuah un, bang hang ci hiam cih leh, zing ciangin lui gal, lui gal a cih teh Jordan. Zing ciangin Jordan gal na kah ta ding uh hi. Kanaan leitang piangte ne ta ding. Kanaan gama bawngnawi le khuaizute ne kha ta ding. Mana hong kia nawn lo ding. Vamimsa hong kia nawn lo ding. Na puan uh sia thei ta ding. Na khe uh bawk thei ta ding. A tua mah bel Pasian in theamsa, a puan siute uh sia lo, a khe uh zong bawk lo, a mana hi. Kum 40 sung puan sia lo a sil ci zong. Tua hi ciangah zing ciangin ah Kanaan gam na pu na pate tung uh a Kanaan gam ah thupha kong pia ding hi cih kamciam tangtung ta ding ahih manin tuni kisiansuah un a ci ahi ve. Ute naute, nang zong tuni Sia Thawn in bang hanga siansuahna hong gen hiam cih leh, Kanaan gam leitang piang Topa hong ciamsa, Kha Siangtho tenna biakinn ah cihtheihna, nopsakna, bawngnawi khuaizu gualzawhna Topa in hong gen nuam ta ahih ciangin siansuahna hong gensak ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi siansuah vung guai. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Thuhilhna a lian 10 ci sin uh le, a neu 10. Hei mawl napi-in i tat kei leh nakpi-in sat kul ahih manin tat masak ding thupi zaw hi. Pasian in na nuntakna pen hei tanga, hei mah ciang mate, hei tanga gen ahi ve. Hei mawlpi tawh singphuk lete i banbul kekhia dede ka hi. Hong leh tuan kei, i khut hong bei kei ahi. Aia, tua hei hiam mahmah le bun zetzet, bun zetzet ahi. Na nuntakna pen tuni-in Kha Siangtho in ah hei tanga hong gen ahi ve, Pasian kammal in. Tua hei tang pen hiam mahmah lecin na nuntakna hiam lete na mabante limci ding, bun zetzet ding lai ve. Amen. Ka mau pai thei kei ve aw, mailam thu zong gen thei kei ve aw, bangci ka lungsim kei ve aw, bang matca lungsim ngen aw cih pen a dang hi lo, mawl lua. Mailam thu gen lo, zan nitak a i gen teng zong thei nawn lo. Guai aw, a mailam a te i thei kei zong i gensa teng bek thei leng pha sa. Tua hi ciangah bang hang tan sawm ong lo, mawl lua. Bang hang daupai thei lo, mawl lua. Bangci hiam ding? Kha Siangtho tenna biakinn Pasian tawh kizom lecin, Lai Siangtho sim, thu ngen, na nuntakna Topa maipha zong inla, diang leklekin thu ngen inla, siangtho nuntakna sungah kalsuan lecin hiam ding. Na mabante bun zetzet ding. Hei! Tua ding na mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Sianthona singlangte kal thum ci sin uh le. Kal khat hong gen pah ning ei. Kal khat pen khatvei ni-a kong gensa. Hebru 9:12. Johan masa 1 a neu 7. Pasian Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin hong siangsak hi. Bangtan siang? Tawntung vantung dong a mah khan in hong siangsak hi. Nang lampang a siang hi loin Pa lungtang va siang a, nang mawh nei nawn lo hi loin ah, Pa nang tung heh nawn lo hi zaw hi, cih pen tuizen a kong gen hi in ah, tua pen sisan i hong sianthosakna hi a, nang hoih man hi lo, zate talete, mi siangtho, mi siangtho zate. Nang siang kigen hi lo, Pa lungtang siang i telna. Pa nang tung heh nawn lo. Tuibuk bang galal khat muam suk kau. Mi siangtho tuibuk muam hi lel. Kunza bang muam. Sasial ne bang pek pak humpi bang ne na kei. Mi siangtho kun za muang hi le lai. Bang hang, nang hong kian lo. Jesu a siang sitset enin Pasian in nang hong sang hi a, tua pen sisan nasep ahi hi. Singlamteh kal khat ahi hi. Hehpihna phatin khut beng ziazia ni deuh vai. Halleluiah, halleluiah. Tun, tua sisan tawh a siangte, nang le keite, pek ta leng siang hong ci, hehpihna tawh. Aina, a siang nang le kei hehpihna tawh hong kisangte, Peter yu masa a lian 1 a neu 15, 16 ah, note hong sampa na Pasian uh siangtho ka hih manin note zong na siangtho un ci. Kong siangthosak ding hi ci nawn lo tua lai-ah, note zong na siangtho un hong ci. Tua pen Jesu si hong sawp ding hi nawn lo a, si sawpsa hehpihna tawh gupna a ngah nang le keite pen ei le ei kisiansuah khia i sian ding pen Lai Siangtho in hong hilhcian ta hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia maw le guai. Halleluiah. Tua pen sianthona singlamteh kal nih, kal nih a nong lut to dih ta tu zan a. Kal thumna, tua bel i maingat hi na. Korin masa a lian 15, a neu 50, 51, 52. Sanggamte aw, eite a si khin ding i hi kei hi. Mitphiat kikal sungin a kikhel vat ding hi hi. Na ngai o. Jesu koi ciang hong kum ding, lamkang tuak lo dia, May tung ciang. Pen e thaw lam tuak ding ci lo, May tung ciang. Jesu May tung ciang hong kum takteh, a hing lai piangthak nang le keite bang ci ding, sisai dingin thosai ding hi lo. Hih na ci le sa pumpi pen phat, kha pumpi suak lat ding ci cian ai. Piangthakte maw, a thak lote bel phet kikhel lo ding. Ka tuk dan a saih lohna a si dan. Tua hi ciang a, piangthakte pen pengkul hong ging ding, Jesu May tung ciang ding pengkul hong ging ding. Piangthak hi lai-ah tu phingphengte pen phet kha pumpi suak ding, Jesu dawn ding. Halleluiah. Tua takteh sianthona nang hanciam kul nawn lo. Za tep kei ni maw? Kul lo, kitep lo ding. Vantung gam tung ding ta liang. Tun gentehna in eite ka vantung gam tung ci pak ni, na tel theih na hih teng vantung gam ci pak ni. Khaminpi sung. Kei hong dingto ding, khai guai. Bang le bang le. A gupna ngah hi sam ei takteh. Zatep khai ni muam, tuibuk muam, kunza muam khawng kidawm pian ni aw. Ahi zo mahmah lo ni la hih phai tam lo kha la na hih sin a sin maw. Kul lo. Kimuam lo ding. Tuibukte zate khai ni gen gen lo. An nangawn kine lo ding. Hi zen ai. Bang kihih ding? Pasian kiphat tawntung ding. Tua hi cianga, crusade ka bawl cianga, Pasian phat nuam lote pen vantung gamah a hih ding om ngiat lo hi a ci kai. A tun phial lo cim lo ding hi ci kai. Ka khua ua vantung gam a tun dingte a cim ngap khat om takpi ai, khanglui papi khat. A tua vantung gamah Pasian kiphat tawntung ding ci uh na, kum khat kum nih ding zong ci lo cianga tawntung ci uh cina, cim lo lo ding hiam ci ngeingai mawk a, khanglui papi khat. Ka upate khat uh na, Pa Mang aw, na cim ngap luat leh sibung khat le tangbung khat keng inla, hel inla tengteng in ci. Dawng teitei lai ve, tua zong i zo kei ding maw ci a. Hel kik zel ding. Pasian phat nuam lo ten bel sibung khat le tangbung khat a ken to hel uh a kul ding hi. Sianthona singlamteh kal thum pen nang hanciam kul lo. Na pumpi ngiat kha pumpi suak ding. An zong kine nawn lo ding, puan zong kisam nawn lo. Halleluiah. Tua pen i maban hi na, singlamteh kal thum i nawk ding ahi hi. Tu laitak koi lai-ah lut na hiam cih leh kal nihna ah i lut laitak ahi hi. Piangthak gupna a ngah nang le kei, hehpihna hang tawh gupna ngah in ci-a a lungdam lingling nang le keite pen kal nihna ah note zong na siangtho un ci ahih manin kampau mukpau a kipan, lungtang puak a kipan, muh theih, teh le muam, nek le dawnte na siansak leh Kha Siangtho tenna biakinn hi mawk na hih ciangin, hih biakinn ah cihtheihna, nopsakna, gualzawhna hong pia ning a ci ahi ve guai tuni pen. Amen. Tua takte na nuntakna hong hiam mahmah, hong hiam mahmah dingin na maban peuhmah bun zetzet, bun zetzet ding. Leitungah pen tun hih khawngah mawtaw taite en leteh, hua Behiang lam khawngah a pai, Piansuang dai lam khawngah a pai, hua Khuata lam khawngah a pai mawtaw nam om in. Guwahati lam a pai pawl, hua a thuk lam a pai pawl mawtaw om ahi. Tua sualate khawng, holpote khawng bang pen ut bangbang kiten, kikosak le lai. Sehnel khawng, tupek khawng, hol khawng, sing khawng, a ut tan a tungah zong za kipek thei, khaini kumuam thei, zong kilawh thei, na veih zong sang thei. Hi mai, ut peuhpeuh kingah, ten thei khempeuh ten. Ko lama thawla zi a kicite bang mawtaw hi napi in lam om lohna nangawn a pai thei zen lo. Phung khawng ka na hi. Tuate na nek ding, tuate na tuan dingte aktui na nek kul lai. Amah a kilen hi maw? A kici hi na. Lopang khawng a pai gawp hi na. Tuate pen ban mai, beng mai khawng a kithu letlat khol lo ai. Zunbuk gei khawng, ninbuakna paam khawng. Amah van kina kiten lo, zong a hawlte zong ni kina om lo. Sangsan siangsiang peuh, hatong hi biak peuh. Vai lo tumtawng hai tektek pa peuh. A phone zong ceu tang ciang khawng a pha. A khetap khau a langkhat a kitatte. A phei sawm sung sen vang, a sunga tawh vang thumte pawl. Hin tuate pawl bel Delhi pai khol lo ai. Hih kim khawng a pai in suang dai vai theng khol lo ai. Behiang kim khawng kileh lelin zong sia. Lamka le Behiang hih kikal khawng pen ni nih nih pai mai ai. I tuan sang i sawn hun tam zaw. Tua ka gente mawtaw na mu mawh, na mu pah ken la, nang hong gengen kai. Muam thei khempeuh muam, nek thei khempeuh nek, ten thei khempeuh ten, pau thei khempeuh pau, ut peuhpeuh a na om leh tua mawtawte danin sang len ngei lo ding. Singak kim khawng kileh thengtheng leu ding. Sen khat. Sen nihnate bel tun ko kiang bangah mawtawte nak hoih lua. Kawlpi pan Zangkong a paite bang peuhmah pen nasia lua. Aircon hi lah. Bit sitset a le aircon kikhah seseu. Ahi lo khat bang na khahkhiat ding a lauhuai mahmah hi. Lawmte si lian dek cia maw? Tua Kawlpi pan Zangkong a paite pawl, Lamka pana Guwahati lam a pai, a sang paite pawl pen mawtaw pen hong sensang pianin hoih taka aircon khawng hi paina. Tua khawng a za pen bang ci bang om nawn lo ai. Tuibum bang tluk ko ci khawng om nawn lo ai. Cilusiat nang plastic te hong kihawm pah lian. Kitu sinsen. Mi zong a pil mah tua ciah ei zong hai ta leng a pil dan mah tu kheukhau pian. I hai hang a. A pil dan mah tu kheukhau. Amah pau kei leng mi ni hai lam hong thei lo le lai. Na pau pau leng mi na hai lam hong thei. Kei bang gamdang ka pai takteh Mangpau khong tam thei lo khai cia, pau lam in hong khiukheu khai ciangah ka ci lam hong la cat min sen teng sai. Hong kihopil sial, okay, thank you, hi le lai. Okay le thank you tawh leitung a kilum le dai. Mawng mawk uh te. Kisai le kisai kei le thank you. Den kei. Khatkhat te sorry ho ci den. Mawk peuhmah. Vanleng thensitna khawng, vanleng laihna, Korea khawng, Singapore khawngte bangah pen kovang nak tam lua, gam tampi paina, hih Lamka khuazang ciacia ding vanleng kuan na hi tak thong. Ka nite in koi lai-ah cihte pawl kingah lo. Suitcase ah khai langlang in nui keutau in a mang hi le se. Nui seisai a man zong baih lo ai ve. A mang la ki-ut peuhmah lo. A mang lo dan a nui seisai a. Pai nang thei lo hi ve. Nui kei lo baih lo ahi, khulnel bang a kai kai. Aircon nuai la khulnel kai bel baih lo ai. Hei! Mawk peuhmah. Tua ahih ciangin tua a gam thuk zaw deuh, gam sang zaw deuh pai ding mawtawte pen za khawng, khaini khawng, tuimu khawng ngah ngiat lo. Sinsen taka kiom. Bang hang? Kawlgam khuapi Zangkong a pai ding hita. Khuapi lian Guwahati khawng a pai ding hita na hih ciangin hih biahiang kim khawng, biahiangte i ngen ngaih lohna hi lo hi aw. Suangdai kim khawng pai ta khawng a bel tekah va ding kingah lele. Mawm le la kingah lua. A yang a gam thuk lam i pai ciangin tua kitu khiukheu hi na, i hai hang a kitu khiukheu hi na, tua hi na. Na nuntakna pai a tam semsem le sang len semsem ding. Amen. Kisiansuahna a tam tektek le sang len tektek ding ahi ve. Halleluiah. Tun vanleng, vanleng tuan zong ken biakinn sung beka khut nong lapsak uh ka sak leh a kuan sung i, a station sung i lut dingte i khut kilan dengdang hi a lai. Amau bel computer cincin, ken bel buhteipi khat cin hi na. Tua tong dawt kei uh ai. Ahi lo hong sun kha dedek uh ai. Computer tong kicheck. Gentehna in hih lai bangah bom bang pua leteh tit a ci pah ding ahi. Tua pan kipai phei, vanleng sung hi nai lo. Computer kicheck phei. Puantung silh hong suahsak, kawngkak hong suahsak, i boot hong suahsak. Pheitom sung pen bel suah sam lo. Tua teng computer thun phei. Tui ei kiang a pualam pana tui i leite kipua thei lo. Tua theitui ko a chu yi ciu tua tanbute kingah lo. Lunilh sathau kingah lo. Haza kingah lo. A kingah lo tam kei. A khaini a tuibuk hi tuan lo. A za cih vevate zong hi tuan lo. Haza khawng, sathau nilh khawng, tui, cihtanbu khawng, tui khawng hong puasak lo. Hem lian. Mali pan khat vei ka ciah, Malaysia pan. Ka nu mah khualte ta kaih cianga khuaizu a san kilkil zong en lawm peuhmah. Khuaizu mu kai. Hih ka nu a din puak ning ei cin. Hih tantan thawl nih lei. A hiang ka lei khit phet a phawk kai. Sathau lunilh nangawn hong puasak lo a, hih khuaizu hi vetvat ci nang a lot a suaktak hong nih kan maw ci. Phamawh kei, lei khin kaite pua ning ci. Ka suitcase nuai a, a nuai penpen a koih in a computer a dinga a gei na hi ai. Peng, peng lam ci se la. Ka suitcase ka thun phei leh computer pana tit tit san zuahzuah kei. Ka mit patau lo, ka mit tawh le bang kai ci leh hong khawk in a, na, huate nga ci hong suak pah lingleng lian a, lakhiau hong puasak lo. Hi maw? Zong tun tua a tua ci lai diam, kei a tuak deuh ka hiam ah, Aussie ka pai tung. Sydney pana leng ding ka hiam aw, koi a tel nawn keng in a. Hong kha ten hong kha. Kei zong i mai-ah Mangkangte a pai mah kigual ahih cianga, kigual in lawmte a dandan cin, a boot uh suaite kei zong suah. A kawngkak uh suah lo ahih cianga kei zong, oh, kawngkak suah lo te kei zong suah dah ning ei ci. Pai phei. Amau lot ai ve, suak ta uh ai ve. Kei ka pai phei leh tit tit cin san zuahzuah maw. Ka mit tol le la le lo. Ka hi ci le. Na kawng hong ci ai. Bang ka ci le kei hong bek kik. Na kawngkak hong ci ai. Kei zong hong khapa kianga, Mangkangte mah kongkhak uh suah lo a, kei zong ka suah lo hi ven. Kei a deih kei se lua bang a le ka ci leh, Sia Thawn koi a na lei hia ci, Zangkong a ka lei hi ci. Aw, gamdang a te deih lo ci sese. Na sa lua in. Kei zong suahkhian zial vilvel in nin bung sung a koih pah zial in. Vanleng kuan a khat lei, 100 a ka lei. Aussie sum 100 a pen Kawlgam sungah teng khat hi lian. Tua lai ka nu kiangah kawnggak teng khat man lei in ka ci leh ka nun phi hong ci a. Ci lo phi. Antang lei leng kha guk bang khom ding ci leh lai. Tua hi cianga van dawna kilen ding hi ta. Behiang kim khong a kivei ding hi nawn lo, holkhul ding hi nawn lo hi cianga. Ai da le, van dawna kilen ding pen zate gamla lua, khainite gamla lua, tui ngiat, a thei tui ngiat, kawnggak paihtam kei mu kai. Paihtam tektek, sanglen tektek, halleluiah. Hei! Kha sungah na nuntakna tua bang ding Topa tuni in hong heuhina hong siansuah ta hen. Amen. Na kisiansuahna, na kipaikhiatna, na kiheuhna, aina kampau mukpau a kipan kam zong vangta cia mawk ko sesa ding hi lo. Numeite bang kam tam phadeuh ahih cianga a tua i tun lai phamawh lo. A ihmut khit nangawnte mumang pau lai zen ai. A kampau le phamawh kei, a lua tawtaw pau kei mawk ai. Tua hi cianga na kampau kisiansuah in, na ngaihsutna kisiansuah in, a lungdam khat, a lawhcing khat hasak en, lungdampih lel in nang tawh pai pah ding lai ve. Amen. Halleluiah. Tua hi cianga i sianna tua Jesu hong siansak bel tu thihthiahsa kisiang hi. Amen tawh kisiang. Zatep talete siang. Khaini khutdim khat na muam zong siang. Nang sianna tawh hong kihen hi lo, Jesu sianna tawh hong kihen ahi ve. Tua pen kal khat ahi ve. Tua kong gen pen kal nih. Na nuntakna hiam ding. Kha Siangtho tenna biak na nuntakna Topa hehpihna thuphate hong leng ziahziah ding hi ta hi na tun piangthak tate pen. Halleluiah. Halleluiah. Na vanzat ten kilamdang ding. Na innsung ten kilamdang ding. Na nek na tuidawn ten kilamdang ding. A kilamdang tampi tak hong om ding. Amen. Tua dingin a Topa in thupha hong pia ta hen. Tun i Lai Siangtho simna ah tuaksuk kik leng, inn khat peuhpeuh sungah um le beel a nam tuamtuam om hi ci. Pawlkhatte ngun tawh kibawl, pawlkhatte kham tawh kibawl a, pawlkhatte sing tawh, pawlkhatte tungman tawh kibawl hi ci. Pawlkhatte a thupi diak a zat ding om hi ci. Pawlkhatte nisima a mawkmawk a zat ding ahi hi ci. A nuai-ah hilhcian suk pah. Tua um le beel mah bangin mi khatpeuh a nuntakna siangtho takin a kikep nak leh, tua beel a thupi diaka a kizang mah bangin amah zong a thupi diaka kizang ding hi. Khiatsa hi lo maw? Khutbetna tawh na kipsak ziahziah maw guai. Halleluiah. Tua beel beh, tua beel pen thangkhanthawhna kipan a nunggual dong tua beel i hi a. Pawlkhatte a mawkmawk a zat ding. Pawlkhatte a thupi diaka zat ding. Mi khatpeuh a hoih lohna khempeuh pan siangtho takin a kikep leh a thupi diaka panmun hoihte ah, maban hoihte ah amah kizang ding hi, hong ci ahi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Inn sungah zong beel tua dan hi mai. Zin thupi i neih ciangah i zat ding zaw deuh hong om mai ve. Beel veve hangah dailen bukah zong beel mah om ai. A kizang mah ai ve. A hiang dailen bukah kizang beel ai. Nang koi lai-ah kizang beel nam hi ding na hiam? Na kizatna mun thupi hi. Amen. Sing khempeuh lakah bang sing manpha pen hiam cih leh dol. No zong dol sing te maw? Dol sing manpha pen ai ve. Dol sing manpha mahmah napi in, ngai uh, Vok kuang in zang leng e. Ui kuang in zang lecin, a sing manphatna le i zatna kituak vet lo ai. Dong sing manpha i cianga bang a kizang, mittang khempeuh i muh ding pulpit khawng a kizang zaw deuh ai ve. Paden pauh khawng a kizang ai ve. Bizu hoih khawng a kizang ai ve. A sing i manphatna ah mun hoih ah amah kizang ai ve. Tuni-in nang zong Jesu Khazih sisan hangin sisan tawh hong kilei i hih manin ah, i vekpi in ah sisan man zahzah tawh mi manphate i hi hi. Dawlsing mah bangin mi manphate na hi hi. Aia, na manphat hang, na kizatna a man neih kei leh mi manpha na hi hang, mi man nei hi lo na hi hi. Mi manpha panin ci ua le. Mi man nei. A man nei na suah ding thupi hi. Halleluiah. Sum thalawh veve hangah zong nisa thuak kha lo a, aircon nuai-ah a sem pawl om ai. Computer peuh kawkkawk a sum ngahngah om ai ve. Tutang heitang tawh a kidik kei om ai ve. Aina, tua ciangah nang zong tuni-in tua beel mah bangin siangtho takin na om nak leh Topa'n nang mun hoih ah hong puak ding. Nasep hoih tampi a nei i Pasian ahi hi. Halleluiah. Tapa taimang pen a Lai Siangtho i et teh vok cing hi ci len maw? Tapa taimang in mihaupa kiangah vok cin ding a om na ci-a vok cin tektek a dawpsak kei uh hi lo ahi. Mihaupa kiang va pai, hau ci hi ve, hau ci khit nungsang ganhing veve ai ve zong a keel khat a bawng khat a sial khat zong om lo ding maw? Hau ci hi ve. Internet tawh nasepna zong om ve, computer tawh nasepna zong om ve, company nasepna zong om ve. Hau hi ve. A lian tuamtuam zong om ve. Vok sang a sen sang zaw deuh zong om buang ve e, na ci uh na. Ahi hanga amah vok ek lak tung hi thong ahih cianga a vok hi, a vok kuang hing teng tawh, a khaini tawh, a tuibawk tawh, a sa tawh hing lian lua ahih cianga thu la ngen ngei lo a kai kheng khang ahih cianga mihaupa Luseite bang ahih leh inn lawhna tu lawm men. Sum thalawh ding a om na a va cih leh mihaupa'n en pah lian. Aw, lawm, om mah in ah nang tawh kituakte om ei ci a. Amah lawng pen tawl a kek, a mitnai la khut tum cia khat pha, a sam teng la kizial gawp, a puan gawlan la om lo. Nap tawh nian nua, hing nam nena. Khaini tawh za tawh tuibuk tawh muam thei khempeuh muam a nam le la a. Sum thalawh ding a om na, va ci ahih cianga, aw, om mah ei, nang tawh kituakte om ei, vok va cing o, a kici ai. Nang zong biahiang lam hol va khu lo, hong kici dia. Kalate tawh suang va sat o, hong kici dia. Ahi hanga tapa taimang pen a taimang ta teu ta zong. Hiah, coat suit khat silh sinsen ding, iPad khat tawh pai ding. He, mihaupa, good morning. Mihaupa, nasep ding na nei na, sum thalawh ding om na, ci leh, hih bang sensan khat pen vok va cing o ci ding pen a na huai peuhmah mawk ai ve. En dih ve ua. Lem lel lo maw? A lem lel hia? Hih bang sensan khat pen vok va cing o ci ding pen a na huai mahmah mawk ai ve, ko kiang bang hi leh. Ahi hanga thu la ngen lo, Lai Siangtho la sim lo, kua sawm a khat la phawk lo. A pia nuam sang a gu nuam hi lai. Sawm a khat khia hi lo, sawm a khat leitawi. Kisik le pawl taisan hi lai. Thu la ngen lo, muam thei khempeuh muam a, sum thalawh ding a om na, mihaupa a va hi takte, vok va cing o hi le lai. Tuni-in a hau Pasian, mihaupa pen a hau Pasian, i Pasian ahi hi. I kikhop sialsial maipha zong i hi hi. na kithawi dan, na khutlap dan, na thunget dan, na nisit dan, Topa mai-ah na ki-ap dan, na puansilh dan, a maigual a tua, Lai Siangtho tawh tua, na hih sinsen dan tawh Pasian in nang nasep hong pia ding ahi ve. Khut beng in Topa pahtawi ziahziah bo guai. Halleluiah. A hiam nuntakna ahi ngiat in Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni-in Pasian tawh na kizopna a man ding thupi hi. Amen. Hehpihna tawh gupna ngahte a ci ka hi aw. Johan lian 15 a neu 5, kei lenggui ka hi hi, no a hiang na hi uh hi. A gui le a hiang a kizop ciangin gah tampi gah thei hi. A gui le a hiang kizom kei leh keu hi. A khiatna dang bangmah om a hia? Kei tel nuam ngei lo, lenggui hi ing, Jesu in kei lenggui hi ing, no a hiang hi uh teh, kizom un, kei tawh kizom un. Bangci kizop ding? Na thungetna, na lasakna, tua nong kikhop zong pen na kizopna ahi pah ve. Tun hihte khawng zong meitang, amah tawh connection kicina, hua, meiset pan, khau tawh kizom. Hiah em a lut, connection hong pai. Kizom ahih ciang bangci, ging, tang, khuapi sung bang hileh bangci, aircon a vot a lum om hi lai. Mei tawh khau tawh hua pangka kizom, connection kizom ahih cianga huih hong pia, a ging hong pia, aina a tang hong pia. A kizopna a om cianga a tan nading munte hong tang ve, a lum nadingte hong lum ve, a vot nadingte hong vot ve, a gin nadingte hong gin ve. Nang zong Jesu tawh na kizop nak leh gin nadingte ging ve teh, dam nadingte dam ve teh, gualzo nadingte gualzo ve teh. Halleluiah. Bangci kizop ding? Thuthuk ngeungau khol kei. Khatna, thu ngen in. Piangthak ing, Pasian ta ka hi hi cih peuhmah thu ngen lo cih bang om thei lo. Thu ngen ding hi mawk ai. Ko kiangah innvak thunget pai. Inntekpa, thungetna hel ding hong pulak o i cih leh hong dingto. Om pak kei ei ci mawk. Sang naupang ta ding khawng e, sang ka om kei ung ei ci lai. Khualzin gamvak ta ding e, ka innkuan un kim ung ci lai lai. Dam lo ta ding e, ci leng dam kim ung ci lai. A tawpna takte hong pai o, ngen pongpong ding e hi ta. Piangthak in thu ngen lo cih bang hi thei lo. Thu ngen i cih pen man lo, laih theih la om lo ei pa. A taktak ci leng Pasian tawh kiho nai. Thungen le Pasian tawh kiho kibang lo. A deih a sapna teng Topa, Topa, Topa ci a deihna sapna teng a ngen ngente pen thungen hi. Mate a lian 6 ah Gentile mite bangin thu ngen kei un ci. Gentile i cih bang lawki, lawkite danin thu ngen kei un, ta bangin ngen un ci. Ta thungetna bang hia, bangmah kisap khat zong nei mahmah ta kei leh Pasian a hopih a hopih a thu a ngente pen Pasian tawh a kizom ai ve. Halleluiah. Dam nop man hi tuan lo, hauh nop man hi tuan lo. Tua hangah Isaiah lian 1 a neu 18 ah hong pai un, thu kikum khawm ni ci. Pasian tawh kiho hi mawk a ve. Thu na nget teh nang Pasian hopih, Lai Siangtho na sim teh Pasian in nang hong hopih. Hi kei a om den ai. Salmon limci khawng zong na zak cianga Pasian aw a za banga letkhan ding nai ve. Tua hanga mah, Late nambat 5 tang 3na ah, Topa aw, zingsang simin keima aw na za hi ci David in Pasian kiangah. Nipi ni zingsangin ci lo, zingsang simin ka aw nong za hi ci mawk ai. Khawmpi sung bek ci lo, zingsang simin ka aw nong za hi. Pasian in nang aw nisimin a zak ding thupi a, nang Pasian aw nisimin na zak ding thupi. Tua Pasian aw na zakna le Pasian in nang aw a zakna tungtawn a na nuntakna pen aw hing ding ai ve. Amen. Moses Sinai mual tungah sun 40 zan 40 kahto hi ven maw? A meh ding alu le dailuah pua hi cih ki-at khol lo ai. An dang i khat a ken hi om khol lo. An dang. Kha khat Pasian tawh kihopa Mosi, kha khat Pasian tawh kihopa, mual nuai-ah a lawmte kiang a ciahsuk teh, Lai Siangtho in bang ci, a maivun tang hi ci na. Van nei hi lo. Hih meidan ah tang thei. Nang ni khat le sinu le pakhat na nu kimu zo lo. Man kikai ka camera hoih kei lo a ci ba. A camera hi lo a mi. Company ne hong bawlsak lo. I lawmpa kha khat, Mosi kha khat Pasian tawh kiho ahih ciangin a mai tang ci zen hi ve. Lai Siangtho na simna a tam a, na thungetna a tam a, Pasian phatna la na sak a tam a, Pasian tawh na kizopna hun na lak zawh pen leh Mosi a bangin a tang pah kei zongin na vang om ding, na mai no suak ding, hing ding. Nang kum calendar tawh kisai lo, kum 70 pha, mi kum 20 liang nung mawh ding hi maw. Kei bang kum pai ci le tu kikal kum 15, kum 16 bang pha. Na no suah zaw cia hong kici ai. Kum 18 pha a pa sa te cia mi le. Pasian tawh na kizopna le calendar le nang kisai lo, kum tawh kisai lo. Hey! Hey! Halleluiah! Tua ahih ciangin mipite in zahtak tua ahih ciangin a mai bang hong kei ciang, a mai tak ahih ciang zahtakna khawng, itna khawng, pahtawina khawng, Zo thacial ah cial thei lo. Hong zahtak lo. Hamsia thei na hi. Ana ka kingah lo. Pasian tawh na kizopna a tam leh mite hong it hi, mite hong zahtak hi, mite hong pahtawi hi. Khut beng na tawh muak, muak, cih bang kingah hi lo. Pasian tawh i kizopna a tam ciangin mite hong comment a, nang khut nuam khat na cih ciangin comment ngah zo lo. Khat in a hoih si ci ang ci tua zong na ni na hi sawnsawn a. Hoih hong sa hi lo, ong a na luan. Tua ahih ciangin tuni Pasian tawh na kizopna a tam ngiat dingin Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih ciangin leengpui Jesu ahi hang nang le kei piangthak te hi manin i thungetna tawh kizom ding, i Lai Siangtho simna tawh kizom ding, na hih zawh leh piakkhiatna tawh kizom ding. A loh theih loh biakinn pai kikhop tawh zong kizom aw. Biakinn pai thu neu ngaihsut ken aw. Inn ah zong kinai na zuau hi. Inn ah thu na nget loh a phamawh hun hong tung ding ngaklah se tawh. Hong tung lel in teh. Na pai zawh lai-in pai taktak in. Amen. Amen. Biakinn ah kikhop pen neu ngaihsut kei aw. Hun zang dingte tawh kisai khol kei, a mang a gen tawh a phamawh hi kei. Biakinn pai a Pasian kiangah thu na nget a na va pai pen Topa kong thupi sang ngiat hi. Late 122 ci sin uh. Tang khatna. Topa inn ah pai ni na cih uh ciangin kei ka kipak hi. Koi kikhawm ni, kithawi lo man nai lo maw, koi na Lai Siangtho pen na sumpi ni ne, koi kikhawm ni, a kikhawm hi nai lo, kikhawm ni e, na cih ka zak teh ka kipak hi a ci ve. Halleluiah. Tua ciangin kikhawm cih ciangin mihonpi tawh biakhawm cih pen Pasian in te a. Na ngai lai lo. Kei kia ka hih hang Jesu tawh hi peuh leng cih pen thalakna man hi khin lo ahi. Mi tampi tak tawh zong hi ding, Jesu tawh zong hi ding. Mi li khawng kikhawm in khawng cil tam ciang khat tung kang kang ci khawng lo. Tampi tak mah kikhawm ding. Halleluiah. Kei kia bek ka hih zong Jesu tawh hi peuh leng cih koi lai-ah thalakna hiam cih leh missionary khawng na kuan lo. Ka lam om lak lomtan tak khawng a pau lo missionary na kuan lo. Ei pau mahmah i min sa kha lo. Mi lom lak khat a pau lo. Aw, Jesu tawh hi peuh leng tua bek hi mai. I lam ka khawng a kul lo tua. Mi tampi tak mah tawh bek khawm ding. Note nih le thum na kikhawm, om khawm uh ciangin na laizang mah kawm hi a ci mah le guai. Late sak a 33 sungah sanggam pan a kikhopna mun a vantai tui hi a thupha hi a ci mah le. Halleluiah. Hey! Lai Siangtho sungah Kha Siangtho kiguh a Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 4, Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 10, Sawltak a lian 15. Tua tengah Kha Siangtho kiguh ai. Kha Siangtho kiguhna peuhmah a kikhop laitak un ci khawng a lom lakah kikhop a kha kiguh ai. Khat kia dai khawm a mai takin kha kiguh hi a ni. A lungna tu ma lungin ha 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 Kha Siangtho a tan hi a ni. A lungna tu ma kikhawt khawt in Kha Siangtho in a lawng hi a ni. Zong hi la ka crusade ka bawl ka paina peuh ah om bekbek kei a, tu phenphang kei a, kha in nong ci dong maw khol lo. A lungmual ah tu phenphang kha Kha Siangtho in a nang hi ci hong mu mi om kha. Khawm, bia khawm, a lom lakah kha kiguh ai. Topa na sem ai, halleluiah. A khauh luat le lah hong na maisak la, ha na ka dawi lut pa pen ken bang ci hilhcian ka hiam cih leh, hilhcianna ka zak tampi takte le, tua ha na ka dawi lut pa pen suang tawh kisun liam khawmin, aw khawmin, puan silh loin, ni zan tel khawmin, amah lam kuamah pai ngam lo hi. Tua kikhen deh. Aya, a dawite kihawlkhiatsak in vokte sungah lut hi. Kikhen man mah. Aya, kei Topa'n bang hong theisak ciang ko hiam cih leh, hih ha na ka dawi lut pa, dawi a sungah omna bang tawh kilang ai ta. Ha na a ngah ciang mi lak ul lo. Mi lak ul lo. Ha na a ngah ciang, a dawi lutna pen a ngah ciang. A dawi lutna a ngah ciang tua. Tua ciangah a kikhawm ngam lote pen mi lak ul lo hi mawk ai ciangah dawi lut hi mawk. Na pa hong kikhawm kei si e, dawi lut e. Na bia te le le te la a kikhawm ngam lote dawi lut hi lo maw na kici maw. Hi mah lo maw, amah a sia maw ni me. Tua ciangah tuni na kha i huih dingin thu ngen in. A na i Lai Siangtho sim in, thasan in, Topa na sem in, kikhawm in, Khristian nuntakna i cih tua hi, cin pen in lai sa lemlem pen tua hi. Halleluiah. Khristian nuntakna, Khristian life taktak pen a sia bawl lo hi zen hiam lo. A sia bawl lo Khristian nuntakna lo, Jesu um lo te zong a sia bawl lo mi om lele lo. Khristian nuntakna cih pen tua nong kikhopna, amen na piakna, na khut na letna, thu na ngetna, Lai Siangtho na simna, sumpi na piakna, tua pen Khristian life lo. Tapidaw nuntakna tua hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in Kha Siangtho tenna biakinn ahi Pasian tanu tapate, hih biakinn ah cihtheihna le nopsakna hong pia nuam, mi nek a hong nesak nuam, mi silh a hong silhsak nuam, mi ten a hong tensak nuam, mi tuante hong tuangsak nuam a, mi deihsa a deih gawh ding hong deih lo i Pasian in Kha Siangtho tenna biakinn a nuntakna kisiansuan siangtho lellete cihtheihna le nopsakna pia hong pia ding i Pasian ahi hi. Halleluiah. Lungdam hang ei. Nakpi takin a lungdam hang ei. Denin ah khawm makaite kiang, staff te kiang a zong gen khin in ah, kong paina mi a tu zong sung mah zong nong khak uh a, a nuam pen giahna mah zong a nop thei pen dingin hong giaksak in ah, siate mah tawh hiah siate mah mah tawh zong nuamtak kithuah in, pastor, mipil, lai thei, kha zong a pom, kha tawh taksa tawh a na pilvang, sia hih bang na neih man uh zong hampha masa in. Sia khangnote mah thupi maw? Uhangte thupi nawn lo cihna hi lo hi, zanda khang a kim a tawl a te uh. Ahi zongin leitung nawhtai lota ahih manin, zan lamin a pen kum 3 bang bek thu kilaih pan hi. Tu laih pan te kum 3 kul lo. Mipi kal khat a thu kilumlet menmen maw? Kilumlet hun nawhtai lua. Tua ahih manin tuni sia khangno hoih mahmah mipilte zong na nei uh a, upa vaihawm makaite zong na nei uh a, i khawmpi mahmah zong Crusade tawh a nei hi mawk hi ve. Kei bang ka lungdam mahmah ahi ve. Ka ciah kim pen zong ka lung a kim mahmah ahi ve. Tua ahih manin ah an nong vakna uh a kipan, giahna, khawlna le lai piakna a kipan nakpi takin ah lungdam ung ci. Lungdam mahmah in ah ciah hi ci-in ah khawk in ah, hong ciaptehsak un ci. Tuate i sermon na le lungdam kohna ci hi. I pulakna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen.